ljudi, dobrodošli u moj nov video. Danas u ovom videu ću vam pričati šta sam sve to ja trenirala. Znači, prvo što sam se upisala, ja mislim da je prvo što sam se upisala bila je odbojka. Išla sam na odbojku, trenirala sam odbojku jednom mjesec, dva i onda sam se prebacila na manekene i ispisala se iz odbojke. Na manekenima sam bila 2-3 isto mjeseca i to je skoro godinu, ali onda sam prekinila, nisam dolazila i opet godinu nisam nigdje išla, ništa nisam više trenirala, ni manekene, ali opet sam se vratila i bila sam upisana u kompjuteru kod voditeljice i nisam morala da se ponovo upisujem, zato što sam ja već bila upisana i nikada me nije ispisala. Ja mislim da nije ni sada. Znači, 1 godinu nisam išla i vratila sam se ponovo, ali ne sad nego prije. Onda išla sam i počela sam ne dolaziti na treninge. Nisam dolazila na treninge i voditeljica mi je rekla a zaboravila sam reći, dok sam išla na manekene, povremeno sam i trenirala i folklor, znači i voditeljica me je ispisala. Ne vjerujem da me ispisala iz kompjutera, ali rekla mi je da dođem po ispisnicu i po slike sa zadnjeg fotoshootinga koje su mi ostale. I da, od tad više ne idem na manekene, a sada planiram da se vratim na manekene. Vratit ću se najkasnije do nedjelje ću se vratiti, a napisat ću poruku i pitat ću kad su ti treninzi. Imam do nedjelje jedan trening i probat ću nekako da se uvučem ponovno na manekene. Ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se sviđa. Lajkujte ga i subscribe se na moj kanal i na kanal Doral Gameplay, Amnije, Sandi i Nela Hrustić. Ćao!